Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lolemba pa 15 April 2024 munyengo ya Pasaka uno Mulungu wachitatu. Mawu oyamba a tsiku la lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi 6 ndime ya 8 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi akatekist Jonas Kachiko kuchokera ku St. Peter and Paul Nantenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera m'buku la Yohane 6 ndime ya 22 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Charles Emmanuel Phiri kuchokera ku St. Peter and Paul Nantenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Stefano anali munthu amene Mulungu adamkomera mtima kwambiri. Koma kudabwera anthu ena aku Kirene ndi aku Alexandria, aku nyumba ya mapemphero yotchedwa nyumba ya mapemphero ya opatsidwa ufulu. Iwowa pamodzi ndi ena aku Siriya ndi aku Asiya adayamba kutsutsana ndi Stefano, koma adalephera kumugonjetsa chifukwa iye ankalankhula ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera. Tsono iwo adapangira anthu ena kuti azinena kuti, tidamumva akunyoza mwachipongwe Mose ndi Mulungu yemwe. Motero adawutsa mitima ya anthu, ya akuluakulu awo ndiponso ya aphunzitsi amalamulo. Iwowa adamuukira Stefano namugwira nkupita naye ku bungwe lalikulu la Ayuda. Adayimiritsa mboni zonama, izozo zidati, munthu uyu amangokhalira kulankhula mawu onyoza nyumba ya Mulungu ndiponso malamulo a Mose. Tidamumva iyeyu akunena kuti Yesu wa ku Nazareti uja adzawononga malo yanu ndipo adzasintha miyambo imene Mose adatipatsa. Ndipo onse amene adali m'bungwemo adampenyetsetsa Stefanoyo, naona kuti nkhope yake inali ngati nkhope ya mngelo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane. Mmawa mwake khamu la anthu limene lidatsatira kutsidya lija la nyanja lidadziwa kuti chombo chinalipo chimodzi chokha. Anthuwo adadziwanso kuti Yesu sadalowe mchombomo pamodzi ndi ophunzira ake, koma kuti ophunzira akewo anali atapita okha. Komabe zombo zina zochokera ku Tiberiyasi zidafika pafupi ndi malo amene anthu aja adadyera chakudya Ambuye atayamika Mulungu. Khamu lija lidaona kuti Yesu kulibe, ophunzira ake omwe kulibenso. Tsono anthu onsewo adalowa mzombo zija napita ku Kapenawo kunka nafunafuna Yesu. Pamene anthu aja adampeza Yesu kutsidya kwa nyanja, adamufunsa kuti, aphunzitsi, mudafika liti kuno? Yesu adati, kunena zoona inu mukundifuna osati chifukwa mudamvetsa zizindikiro zozizwitsa zijayi, koma chifukwa mudadya chakudya chija mpaka kukhuta.
musamagwira ntchito kuti mungopeza chakudya chimene chimawonongeka, koma muzigwira ntchito kuti mupeze chakudya chokhalitsa chimene chili cha moyo osatha. Mwana wa munthu ndiye adzakupatsani chakudya chenicheni, pakuti Mulungu Atate adamuvomereza motsimikiza. Pamenepo anthu aja adayamba kufunsana kuti, titani tsono kuti titsate bwino zimene Mulungu afuna? Yesu adayankha kuti, chimene Mulungu afuna kuti muchite nchakuti mundikhulupirire ineyo amene Mulungu adandituma. Mthenga wa Ambuye. Mawu athu alero makamaka uthenga wathu wabwino ochokera m'buku la Yohane 6 ndi 22 kulekeza 29. Ambuye Yesu akwadzudzula anthu amene ali ndi zolinga zolakwika powatsata. Anthu akwatsata Ambuye Yesu ndi zolinga zofuna kungokhutitsa moyo wawo wathupi, osalabadira za moyo wawo wauzimu. Nchifukwa Ambuye Yesu zikuwakhudza kwambiri, ndipo akuwawuza kuti inutu mukungonditsata chifukwa mudadya chakudya ndipo mudakhuta, koma sikuti mukumvetsa zimene ndikukuwuzani. Ambuye Yesu atopa nawo anthu amenewa, akuwawuza kuti mwaonjeza. Ine ndimaona ngati mukaona zozizwitsa mwina mutembenuka mtima, mutsitsimuka, munditsatira, muyamba kumvetsa uthenga umene ndabweretsa, uthenga wa chipulumutso. Koma anthuwa samamvetsa ayi. Lero ifenso Mulungu akufuna tisinkhisinkhe kuti kodi nchifukwa chani ineyo ngati munthu, ineyo ngati Mkhristu, nchifukwa chani ndikuwatsatira Ambuye Yesu? Kodi pali chifukwa cha moyo wakuthupi wokha umene ndikupindula, kapena ndikumvetsa kuti ndikuyenera kupindulanso ku moyo wanga wauzimu? Mwinatu pakati pathu pali anthu osiyanasiyana amene tili ndi zifukwa zimene Ambuye Yesu leronso akhoza kukhumudwa nazo, zifukwa zimene tikuwatsatira Ambuye Yesu. Ena mwa ife mwina tikuwatsata Ambuye Yesu chifukwa tikudwala, tili ndi nthenda imene tayendayenda nayo mzipatala osiyanasiyana, mwasing'anga mosiyanasiyana, mwazibusa osiyanasiyana, ndipo atikanika. Pano tikutsatira Ambuye Yesu, ndipo tikudziwa kuti Ambuye Yesu ngotichiritsa nthenda imeneyo, tisiya kuwatsatira. Ena mwa ife tikuwatsatira Ambuye Yesu chifukwa mwina banja lathu silikuyenda, tikakhala ku banjako silikupeza mtendere, koma mtendere weniweni tikuupeza tikakhala ntchalichi pamene tikumva mawu a Mulungu. Banja lathu ngoyamba kuyenda, tisiya kupita ku tchalichi, tisiya kuwatsatira Ambuye Yesu. Ena mwa ife mwina tikuwatsatira Ambuye Yesu chifukwa tili ndi udindo, anthu amatilemekeza, amatipatsa ulemu. Udindowo kungotithera lero, tisiya kuwatsatira Ambuye Yesu, tibwerera mbuyo. Ena mwa ife tikuwatsatira Ambuye Yesu mwina chifukwa tikungoona chigulu chikuwatsatira, tikuchita manyazi kuti ndikapanda kuwatsatira ndekha anthu aziti chani, inenso ndingowatsatira nawo. Ena mwa ife mwina tikuwatsatira Ambuye Yesu chifukwa tili ndi zinthu zimene timafuna anthu azione kugulu. Mwina tinagula galimoto ya nyuwani, mwina timavala zabwino zovala zooneka bwino kwambiri pamaso pa anthu. Ndiye timadziwa kuti tikapita ku tchalichi anthu akaona zovala zathu, tikapita ku tchalichi anthu akaona ulemerero wathu wakuthupi, ndipo akasilira. Tikuwatsatira Ambuye Yesu ndi zolinga zongofuna kukwaniritsa moyo wathu wakuthupi, kungotisangalatsa moyo wathu wakuthupi, kwa moyo wathu wauzimu sizikuukhudza. Lero Ambuye Yesu nafenso akutimvera chisoni ndipo atopa nafe. Lero Ambuye Yesu akutidzudzula kuti inenso ndingowatsatira Ambuye Yesu chifukwa akundipatsa ndikupeza phindu la kuthupi. Ndipo pano ndimafuna aliyense asinkhesinkhe kuti kodi ineyo nchifukwa chani ndikuwatsatira Ambuye Yesu? Kodi ndingofuna ndipindule kuthupi, kapena ndikumvetsa zimene Ambuye Yesu akundiwuza? Ndengati ndikungowatsatira Ambuye Yesu chifukwa ndikupindula ku moyo wakuthupi, nanenso ndichite manyazi, ndidzimvere chisoni. Ngati anthu awa amene amatsatira Ambuye Yesu, nanenso ndiwawuza Ambuye Yesu kuti Ambuye Yesu ndakhala ndisakumvetsa cholinga chimene ndimakutsatirani. Lero nanenso ndiwuzeni kuti nditani kuti ndidziwe zenizeni zimene inu mukunena,
kuti ndikutsatireni mchoona chenicheni. Ndipo Ambuye Yesu ngati ophunzira aja atiwuzanso kuti choyambirira tiwakhulupirire iwo. Tikawakhulupirira ndi kuzindikira kuti ndi mpulumutsi olonjezedwa uja, timvetsetsa cholinga chimene adabwerera, komanso tizindikira ndi kudziwa chenicheni chimene tikuwatsatira Ambuye Yesu. Tikatero tidzapindula moyo wathu wakuthupi komanso wauzimu. Amen.